Улууска үс улахан бырайыагы олохтуохтара. Бу өрөбүллэргэ Саха Республикатын президенэ Егор Борисов Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Киэҥ ыҥырыылаах көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн тыа сирин кэлим сайдыытын биэс сыллаах былаана буолла. Республика баһылыга сайдыы суола биир салааҕа туһуламмакка, сүрүннээн, нэһилиэнньэ тыа киһитин нус-хас олохтонуутун ситиһии буолар. Маныаха Чурапчы нэһилиэктэригэр сотору кэминэн олоххо киириэхтээх үс бырайыак сайдыыны тэтимирдиэхтээх. Лена Дьячковская репортаһын болҕойуҥ. Тыа сиригэр сүөһү көрүөн баҕалаах аччыыр сүөһү ахсаана аҕыйыыр. Аҥардас биир нэһилиэги ылан көрдөххө Төлөйгө 2011 сыллаахха 1005 сүөһү баар эбит буоллаҕына, билигин 767 сүөһү хаалла. Маннык кэмҥэ республика тыа сирин кэлимник сайыннарыы тускулун ылыныыта, ол тула өйү-санааны, күүһү-уоҕу мунньуута кэскилгэ дьоһун хардыы буолар. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарыы диэн өйдөбүлтэн тэйэн, тыа сиригэр олорор дьоннор проблемаларын баары маҕандас тыа хаһаайыстыбатын производствотын булбакка бу социальнай эйгэни тыа сирин барытын суоллары-иистэри, олохтору-дьаһахтары духовнай-нравственнай сиэр-майгы өттүнэн барытын тэҥҥэ көрдөхпүнэ эрэ туора түмүктээх буолсу диэн Оннук өйдөбүл аһылыктарын дьаһаллар бэлиэтэммиттэр. Куорат уонна тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын араастаһыыта улахан. Ол да иһин ыччат тыа сиригэр олохсуйарга улаханнык тардыспат. Тыа дьоно суох, тыа сирэ суох, тыа сирэ суох, норуот суох буолар. Маннык кэмҥэ Төлөй, Мугудай уонна Мындаҕайы нэһилиэктэрин дьаһалталара төрөөбүт түөлбэлэрин кэлимник сайыннарыыга киллэрбит бырайыактара улахан сонун сүүрээни киллэрэр. Биһиги программабыт былаана алта фермерскэй хаһаайыстыбаны тэрийэн күһүс ыанар ынаҕы атылаһан аҕаламмыт үлэтэр былааннаахпыт. Олорбут плана бу 104 участоктарга туох благоустройствотыгар инфраструктурата барыта быһаарыллыбыт. Ол аата былаана электроэнергияттан линията тардыллан, сылаас уута отоплениета киирэр уонна сир анныттан тахсар ыраас уубут эмиэ тупсарыллан бу туохха бөһүөлэккэ кэлиэҕэ. Төлөйгө нэһилиэнньэни хааччыйар кооператив тэриниэхтэрэ. Налбар диэн алааска механизированнай хотоннору, толору хааччыллыылаах дьиэлэри тутаннар нэһилиэнньэттэн сүөһүлэрин ылыахтара. Сүөһүлэниэхтэрин баҕарар эрээри, сатаан ииппэт дьон биэриэхтэрэ. Мындаҕайыга сүүрбэлии бүө уһуннуу сүөһү турар бэртээхэй хотоннорун тутуохтара. Манна дьиэ кэргэнинэн көһөн кэлэн, сылаас тымныы уулаах, толору хааччыллыылаах дьиэлэргэ олорон үлэлиэхтэрэ. Саамай үчүгэйэ, Бу саҥа үс-күр инфраструктура тыа сирин сайдыылаах куорат таһымыгар таһаарыаҕа. Бу үс проект реальный проекттар уонна бу проекттарга сөп түбэһиннэрэн биһиги республика хас улуус аайы нэһилиэк аайы билигин манна хамсааннар таарыммыт товарнай производство хайыннарга үлэни ыытыахтаахпыт. Бу кэпсиирбит туолбат ыра санаа буолбатах. Үлэ-хамнас тэтимирэр. Сүөһү көрүүтүн дохуоттаах салаа оҥосторго туруммуттар. Сотору кэминэн ыллыы улуустарга сүөһү атыылаһыы дуогабарын түһэрсэ тиийиэхтэрэ. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.